Amen. Ina tua cia a nam nawn lo maw? Na lau nai kei vo. Pai in ci. Ok. Tua hi leh lungdam hang ei. Ina tu tung pen i bulphuh phadiak pen bang hiam cih leh Pasian hopihna, ahih kei leh Kha Siangtho makaihna, Kha Siangtho kha pawipi ahih manin ah Pasian, tua a thu bek hi lo in ah i nuntakna sungah i tuah thute mete a diakdiak in ah tampi za khin hi hang. Halleluiah. Ina kei bang tha ngah mahmah hi hang. Zani a hi tei ta leh, tuni a tei ta leh tampi tak ka no, ka matsu pen ken mang e, ka laibu pen mang in ah, den ah ka lei sawm le nam lo sawnsawn ah, no, matsu kei hi in ah. Tampi tak a hiang in ah a video en kik ding i ci zong mal khat vei cia ken kik tangtang khol lo thei maw. Ahi zongin ah lak kik ci dan hi in ci in ah. Vai, Pasian kammal manpha tampite za khin ahih manin ah lungdam in ah angtang mahmah hang. Topa in ah a zat siate ahi zongin ah mimal kim Topa in ah thupha hong piaksak ta hen. Tuni tak tampi za lai ding, zing ciang zong za lai ding. Amen. Ina ka lunggulhna kei bang ah tu tung pen lawp mahmah ka hi ve. Bang lawp ka hiam cih leh kei ngiat Pasian ah hong hopih nading hi ngiat. Tua kei lunggulh hi. A no zong hong hopih inteh. No zong na ngen un. Eng a diakdiak pen kei le ka innkuan mate. Ina kei tungah hong hopihna a kilang ngiat a hong om ni cih pen ka thungetna ngiat hi. I crusade ci mawk ni maw. Ina i kha khawmpi pen spiritual crusade, kha khawmpi hi ina. Tua ciah tua dia ka thungetna uh hi ina, ka lunggulhna uh hi ina, Pasian in tampi tak zong hong tangtungsak khin ina, hong tangtungsak to lai ding hi. Amen. Tua pen i thungetna zong hisak ding hi hang. In tua le ei lakah ci ni. Ina ei lakah Pasian i hopihna a ngah ngei teng maw, kisuang kei vo maw. Ina a tuamtuam hong hopihna kibang lo kha ding. Ina hong hopih ngei teng hehpihna khun lam dih vo limlim ina. Halleluiah. Mi bangzah i om hiam aw? Halleluiah. Amen. Lungdam ei. Khutbetna tawh Topa min phat ni. Amen. Ina Pasian in pen mihingte hong hopih nuam hi. Amen. Hong hopih nuam den Pasian hi. Ahi hangin ah aman hong hopih nuam den napi in ah kiza den lo hi. A takah aman hong hopih den hi zaw lai ve. Hiang kiza khin lo, kiza den lo. Tua hong hopih, a khut lam lo teng zong Pasian hong hopih lo hi lo. Hong hopih piang a, a kiza kha lo hi ve. Samuel bang pen Pasian a sap ciangin ah aman a pu i sapsa lai maw. In ci bangin ah Pasian pen hong sam nuam, hong hopih nuam Pasian. Na gei-ah hong om nuam den Pasian. Amah Emmanuel Pasian hi mawk ahi cia. I omna munmun ah hong om nuam Pasian hi. Amen. Tua cia Pasian om nading mun i gengen mah banah Pasian ei tawh hong om khawm ahih manin ah ka omna mun pen Pasian om nading ah a kilem hiam, a kituak hiam cia i ngaihsut zel ding kisam ahi ve. Pasian bek a na kul e. Halleluiah. Ina tua ci leh a tel ziau ding Topan thupha hong pia ta hen. A koikoi cih tuan kei maw. Ina Pasian pen ei tawh om khawm hi mawk ahih manah i omna mun pen Pasian nuam a sa diam, Pasian nopsakna munte ahi diam, environment ci ni maw. Tua kim le paam, tua thu le la omna hi zong ci bangin ah tua i ngaihsut ding pen ei tapidawte a ding, a piangthak kha a neite a ding ci ni. Amen. In tua ciangin i ngaihsut tua tampi hong thupi hi. Tua ahih manin ah Pasian in pen nang le kei hong hopih nuam. Ahi zongin ah Pasian in ah khan dong leuleu ning le guai tua hi leh kizopna Pasian tawh mite pen kizop a kul hi. Amen. I kizop a kul hi. I kizop lua phamawh hi. Ina ahi zongin ah koici kizop, kizopna nam nih om hi. Tua pen thei dih hiang. Halleluiah. Pasian tawh i kizopna bulpi nam nih om a. Tua pen khat pen bang hiam cih leh ei mihingte in ah bangci Pasian hopihna ahi a leh mihingte in ah Pasian i hopihna tua pen Pasian tawh i kizopna nam khat hi. I thukim dia, i thungetnate, i hopihnate. Halleluiah. In tua ciang a nam nihna Pasian le mihing i kizopna pen bangci hong taksuahsak pen a nam nihna pen Pasian in ei hong hopihna. Halleluiah. Halleluiah. I thukim dia tua man maw. Ina i zatzat ahih ciang tua kong genna hi maw. In tua hi na Pasian tawh i kizopte ei tapidaw te nuntakna hih nih a om loh phamawh hi. Na a tamzaw ah ei tapidaw nuntakna sungah a tamzaw pen en pen Kawlte na pen cia khalou thih mah phaya ta a cina haksat hun i tuah ciang, i khe i kipal khak ciangin ah mate ina Pasian kiko cih khawng hi. Haksatna i tuah ciang kiko, tua pen kiko hamtang hiang. Idea leh pawlkhatte in pen a lungdam hun ciang, a gualzaw nopsak hun ciang Pasian tawh lungdam thu ko. Tua pen hoih mahmah ina Pasian deihna zong hi lungdam kohna pen. Halleluiah. I gualzawhna om, i nopsak hun, i dam hun teh Pasian tawh lungdam i koh pen a hoih ahi ding mah hi, Pasian deihna hi. Ahi zong pawlkhat ina a gualnop hun ciang, a gualzawh hun ciang, a nopsak hun ciang ina Pasian phawk lo thei. Halleluiah. Ina tua pen hi i ngaihsut dia kisam. Tua ciang pawlkhat leuleu ina a haksat hun cianga Pasian a koh ding sanga Pasian pen mawhsak ina, Pasian tawh khasia ina, a bangci lawmlawm Pasian a om mah na hiam, a bang mite in tuak lo a ko tuak, ko innkuan phadiak cina Pasian tawh bangcia kiseih kauh ci ni maw. Ina Pasian pen kiheh, Pasian tawh kiheh thei hi. Pasian pen kinuaksan thei hi. Tua in ah Pasian le mihing pen hong kigamlasak hi. Tua ahih manin ah ei mihingte in ah Pasian tawh i kizopnate gualzo taleng, nuamsa taleng, daupai taleng, i cidam taleh Pasian tawh i kizop pelmawh kul a, haksa leng zong Pasian mah tawh i kizop kul hi. Amen. In tua pen ei mihingte sep hi. Tua pen i sepsep zong ci ni a tamzaw ah ei lak a bang pen i sep, nisim a i sep hi. Amen. Tua pen tua tawh kisai pen tuni i tam gen kei ding a, ahi zongin ah i kitangsap phat diak ci ni maw, i kitangsap phat diak pen bang hiam cih leh Pasian hong hopihna. Halleluiah. In ah Pasian hong hopihna tua pen tawmkhat focus deuh in ah i gen nuam hi tuni pen. En pen amah hopih anytime mate. In ah antan kawm ahi zong, ahih kei leh motor kawm, inn kawm, biakinn ah ahi zong, mun khempeuh hopih hi hang. In ah sep kawm mate. In ah la tawh, salan la tawh ahi zong hopih hi hang. In ah ahi zong Pasian i hopihna cih pen mi khempeuh i zak ding kitangsam hi. Amen. Amen. In ah ei hopih le Pasian hopihna, en Pasian i hopihna le Pasian ei hopihna koi thupi zaw ni uh maw? Pasian hopihna thupi zaw hi. Amen. Amen. Ahi hang Pasian ei hong hopih ciang en zong pen i response kul hi leuleu maw? Tua pen ei mawhpuak om leuleu. Pawlkhatte in ah Pasian hopih thu zong ngen a, Pasian thu, Pasian hong hopihna pen ngai lo, kingai bang ci a, kingai kha lo, kilungduai lo ci dia maw? In ah kingai kha lo ci a kiza lo. In tua hi, in tua tawh kisai pen tampi tak hih i pawi a ding pen thu ka nget ciangin ah Pasian in ah kei a ding mahmah, a diakdiak tu kha sunga pen ka gen nop mahmah thu e maw, nunglam pek a hong suak hi in ah. Hih pen focus, mi khempeuh in za leh hoih ka sak thu ahih manin ah tua pen tuni hong suak khia hi. Halleluiah. In tua in ah Pasian i hopihna pen kitangsam pelmawh hi. In ah naupangte khawng pen amau khatvei ciangin ah vuk khawng kiat ciang vuk lakah sawtpi kimawl cih khawng e, gua zuk ciang gua lakah kimawl, amau nuamsa e maw, pualam khawngah ni a sat ciang zong phamawh sa lo kimawl. In ah huih khawng nung phamawh sa lo. In ah amau pen paulap tuamtuam gen a, kei tua kimawl nuam ing, paikhia nuam ing, amau a tuamtuam hong ci dei ve. Ahi hangah pen ei nu le paten pen tua ci keu ci na ni teh, tua ci keu kidawm ni teh, lampi gei-ah mawtaw gei-ah kimawl keu. Ei gen pen amau khatvei ciang naupangten a ngai lo thei ve. Ahi a leh naupangten amau bek gen bek hong gen in ah ei gen ngai lo ahih ciangah tuah lohpi ding a tuak tampi tak om thei. In tua hi in ah hih i tapidaw nuntakna sungah pen en i gen nop pen thupi mah. Ahi zongin ah aman zong lung haksatna na tua ciang hong ko un ci mawk ahih ciang i koh ding mah hi. Ahi zongin ama lamlahna tua pen pe kisam masa pelmawh hi. Amen. Ama lamlahna na banga i paina ka le pen lam kikhial lo a, i khialh phial le zong U-turn mate, GPS i pai ciang lam pai khialh dan ah U-turn a kileh kik a tua ama khia zuan kik den ding, kisik kik na tawh ama khia pai den ding tua pen a thupi Pasian deihna hi a. Yang tua i kisik kik theih nading in ah Kha Siangtho nasepna hong kitangsam. Amen. Kha Siangtho ompihna kitangsam hi. Amen. Tua manin ah Johan a lian 10, Lai Siangtho nih a bul za deuh ding in ah sim dia, tua a masa pen Johan lian 11, 10na, 27na ah, keima tuute in ka aw za in thei uh ahih manin kei hong zui hi. Amen. Keima tuute in ah ka aw za uh ahih manin, ka aw za ahih manin ah kei hong zui uh hi. Pasian nung hi takah pen tom mahmah napi in ah thu tampi hong gen hi. In ah keima tu a ci pen Pasian Jesu in ah a gen ahi hi. Amen. In ah Jesu in ah Pasian hong hopihna aw za hi mawk ahi ve. Nambat khatna pen i zak kul hi, i zak kul. Nambat nihna pen i zak bangah i zuih kul. Amen. In ah Abraham in ah Pasian Abraham a sap ciangin ah Pasian aw za hi. In ah hangin ah a zak khit ciang amah khawlcip lo hi. In ah a hun perfect time ngak hithiat lo hi. Pasian hun cing khat teng tung lel inteh upna tawh cia khawlcip lo hi. Amah bang cia le upna nei man bang na cia le kalsuan khia mawk hi. Halleluiah. In tua ciangah hih a veka Pasian hopihna i zak leh pen kimawk om thei lo cihna zong hi. Amen. In ah Pasian na khawl lai hong ci leh tua thu khat in cin maw. Ahi zongin ah hong kho lai gentehna bangin ah Jerusalem pan na pai nai kei un, Kha Siangtho na ngak un ci a Pasian khohna khawng om lai le bel tua thu khat. Ahi kei nak hong sap a leh pen hong sap banga hong sawl banga i sep ding tua thupi. Ahi zongin ah tua bang sawl hiam, bang danin hong lam kaih, hong lam makaih hiam cih pen i theih loh a phamawh hi. Bang hiam cih leh Pasian tu i hih manin ah Pasian aw i zak loh phamawh hi. Nu le pate aw pen taten za leh thei. Tua mah bangin tate aw zong nu le paten thei hi. Amen. Amen. Pasian pen ei Pasian, i Pa Pasian ahih manin ah i aw aman thei a, ama aw zong i theih loh a pelmawh hi. Pasian hong hopihna i zak theih nai kei leh i bil tawmkhat kisit kul, i kha bil suak ve maw? Kisit kul hi. Ei kha bil i cih ciangin ah i bil pana hong ging hi den lo hi. Pasian in a hopihna tuamtuam tampi zang hi. In tua pen Lai Siangtho lui hi leh Thuciam Thak le tampi kimu thei a, tuate tawmkhat ah en suk ding hi hang. Amen. Job a lian 33, 12 pan 17na sungah Pasian in a lam tuamtuam, lam tuamtuamin thu hong gengen napi-in ama thugente khempeuh kuamah in thudon lo hi. Zanin mite a ihmut ciangin mang le mangmuhna sungah Pasian in thu a gen hi. Pasian in thu hong gen a, ama hilhkholhna hangin mite lau mahmah uh hi. Mite in khialhna a bawl nawn loh nading, mi kiphasakte a suahkhak loh nading Pasian in a deihna hangin mite kiangah thu a gen hi. Amen. Amen. Ina Pasian in pen sunin zong hopih nuam ei, zanin zong hopih nuam ei. A hiang tua hopihnate pen bang dan in a om hiam cih tua dena a za nai loten banah, ei a za khinsaten zong pen khat, lam khat bek om hi lo. Bang hiam cih leh Pasian in Moses a sapna le Abraham a sapna kibang lo hi. Amen. In tua ciang David a sapna kibang lo. Tua ciang a Paul a sapna, mittaw lianga sam mate, sibup lianga mataw, in a sap cih khawng, tuk lianga sakol tung pana a sap cih khawng. Ei bang i mawtaw hawl laitakin a mawtaw accident in hong sam leh baih kidi kei ven maw? Ina Paul uh dana a haksat pian a la bel tua ci thei mai ta kigen thei lo maw? Ina tua ci accident te tu Pasian sapna a hi khin hi ka cih lo hangin a kigen thei lo e. A Paul uh te hong a sakol tung tuang lai tua ci sap ven. In tua ciang pawlkhatte pen bang cia Pasian kiang pan a taitai, a kei leh a hopih hak a sakte pen a tai theih nawn loh nadia koi sung koih e leh tuipi thukpi sungah koihsuk. A tua tuipi pen a tui pek thei phial le zong pen a paikhiat tuan loh nadia a tua tui pen tua tui sungah ngapi om hi lai, a ngapi gil sungah. A tawpna ngapi sung pan pusuak khia phial zong tui om lai ciang nungta tuan lo ding. Pasian tua dan khawnga zong la sam thei. Ahi a leh kei i gen tawm hi lo. I gen nopna pen Pasian in hong sapna, ei dinmun, ei mimal dinmun tungtawnin a hong sapna kibang lo hi. Hong sapzia kibang lo hi. Ahi zongin a thupi pen bang hiam cih leh koi tui a thukpi pen a na om a, meili sungah na om zong, ahih kei leh humpi nelkai lakah na om zongin ah Pasian in nang hopih nuam hi. Halleluiah. Tulaitak na nuntakna sungah, na innkuan sungah, na nupa sungah, na mailam a dingin, na sipuai, na business ah, na nasepna ah koi dinmun na om na hiam? Koi cih kibang lo kha ding, ahi zongin Pasian hong hopih nuam hi. Halleluiah. Pasian hong hopih nuam hi. Amen. Amen. Hong hopih nuam ahih man tua a zak, i zak theih nadingin ah, Pasian Lai Siangtho sunga om Pasian hopihna tawm khat ensuk dih hiang. Amen. Na a masa pen, na makhatna le i theih pen ahi bang, na makhatna pen bang hiam cih leh Pasian in ah Lai Siangtho tungtawn panin ah hong hopih hi. Amen. Lai Siangtho pen Pasian kammal kikhel ngei lo. In ah hih pen Logos i cih maw? Logos, Logos Greek te in ah. In ah a kikhel lo Pasian i kammal hi in ah, hih tungtawn, Lai Siangtho tungtawn panin ah mite a tam pen hong hopih hi. Nang le kei tawh hong hopih den hi. Amen. Tua tungtawn i sim ciangin ah Kha Siangtho in na sem. Hih munah pen Kha Siangtho nasepna kitangsam hi Lai Siangtho pen. I sim hangin ah kitel lo thei e. Kitel zo mahmah lo thei. A sim bek mah hi na hianga pen phattuamna tampi om lo thei. Kha Siangtho na a sep kei leh. Tua pen Sawltakte sungah Philip mate, in ah Philip tungtawnin kimu thei, tua eunuch maw, in ah tuate, tua hi leng tuanga maw tua, in ah Philip a zatna tungtawn kithei. Lai Siangtho simsim in ah, Isaiah sung simsim, a hianga pen a makkhiatna hiam, bangci a tuuno a metsak in ah bangmah dawh hi diat a ci e. In tua sim in ah a khiatna tel lo, a hang in ah Kha Siangtho na a sep ciangin ah tel hi ven maw. A tua mah banah Lai Siangtho pen, Lai Siangtho tungtawn ah Pasian hong hopih a, ahi zongin ah tua i tel theihna in ah Kha Siangtho. Tuni a i pawi i bawl Kha Siangtho, halleluiah. Kha Siangtho lo tawh hihte piang thei lo hi, amen. Kha Siangtho pen i pala hi mawk hi. Tua manin ah Kha Siangtho lo tawh bangmah kisem thei lo ahih manin ah tua nambat khatna Lai Siangtho tungtawn panin ah Pasian i hong hopihna kitel thei a, tua dingin ah Kha Siangtho kitangsam. Timote nihna a lian 3, 16, 17na sungah, hun tawm ah a thu in hong gen ziau ning la, hih Pasian kammal pen Kha Siangtho humop hi kici hi. Amen. Kha Siangtho i humop ahih manin ah vanglian hi. In ah, inn khawng a kat khawng ciang mate a tuamtuam, inn khawng kihal ciang ahi zong a tuamtuam, bangci a haksatna tuamtuamte a koikoi ah ci ni. Lai Siangtho pen kang lo hamtang ahi ve. Laibu dangte kang, ahi a Lai Siangtho pen kang lo. Lamdang Isaiah leh kang tum lo ci ni maw, kang tum dikdek lo. In ah Kawlgam bangin ah zong Lai Siangtho pen Kawl lai-a Judah tan in ah, translate hong bawlsak in ah tua a bei theih nading a Kawl kumpite in ah khaktan in ahi zong pen survive ci ni maw. Tua pen khaktan zo lo, tun tua tulaitak i Lai Siangtho buzat Kawl, i Kawl lai pang pen Sia Judah tan mate tua hong bata hong piansak cih khawng. In ah Lai Siangtho pen Pasian humop ahih manin ah vanglian gige ding hi. Amen. Tua ciang a koikoi a om zong vanglian. Tua ciang na sungah hih a vanglian Pasian kammal Lai Siangtho pen lot ngahngah lai hang. Tuni Sunday school naupangte khawng tua hi ve. In ah amau a khiatna zong tam tel khol lo ding e maw. In ei lai ahi zong, ai Mang lai zong, in ah, amau Mang lai sim ciang en tam tel lo. Ai, ei lai a cil taka en sim ciang amau tam tel lo ci ni maw, naupangte siang gen leng. Hang pen i tel loh hang pen hih vanglian ahih manin a sungah, i khuak sungah, i lungtang sungah na koih leng a vanglian in ah ni khat ni teitei na hong sem ding hi. Halleluiah. Halleluiah. Hi in ah Lai Siangtho Pasian kammal pen hong mawk ciah kik lo ding, Isaiah sungah a gen mah bangin ah vanglian ahih manin ah tua Pasian kammal Lai Siangtho tungtawn panin ah Pasian in ah mite hong hopih a, a diakdiak in ah gentehna bangin ah hih Late, Salan Late a gelhpa bangin ah ama hi tua experience tungtawn ci ni maw, in ah a hehna khawng, a khasiatna khawng, Pasian a lunggulhna khawng ahi zong mite tampite tungtawn i sim ciangah pen ei nuntakna tawh kituak kha mahmah i ci a, i late, i worship late bang pen worship la a tamzaw bang pen Late sung pan a kibulphuh suak ve maw. In tua kibulphuh tek hi. Bang hang hiam? Pasian hih Pasian kammal Lai Siangtho zangin ah mi nangte, nang le kei hong hopih, hong hopih den hi. Amen. Tua ahih manin ah hong hopih lam i khansa kei leh pen tuni a kipan a Lai Siangtho pen hong hopih ngiat in ci a sim ding. A sim mawk a sim lo ding. Satan simsak ai ci a sim, hong kizuisak ci a kizuisak ci dan ngaihsun lo ding. Halleluiah. In ah sim ngiat in, hih tungtawn Topa bang hopih ni om nem ci in ah ei a kihongsa om den ding. Amen. In ah kei bangin ah bangci zel ka hiam cih leh, hih Bible app pen kei a ding a lem mahmah e maw, note khawng kila thei in ah. Tua hih Bible app pen ka sim ciangah pen ni khat a bel bangzah hiam khat ta sim den ci ni maw. A tawm a tam sim den in ah, a tua pen a nidang a pen bel a zawh ding a sim e ken. In ah zo limlim ding hi. Tua pen target khat hoih bel hoih e maw, zo ding. I sim loh sang hoih zaw pek, i sim ding mah hi. A hang a pen Pasian hopih nang lamen kawm a i sim loh hun om e. Hih schedule dan a i sim hun om e. A sim ding kilawm ahih teh ci a i sim hun om. A hang a pen biakinn khawng i pai ciang dong pen a no thei keng e, kei bang khat veve. Biakinn ka pai ciang a pen nidang lai bang ci ni maw. In ah biakinn pai in ah tuni kua hun zang ding tam maw cin, a tua a hun zang ding a Pasian in kei bang hopih ding cihsa a hun zang ding kua hiam, gospel khawng leh pen kilawm zaw deuh cih khawng e maw. I neu lai bang in ah tua dan kha om thei e maw. A Sia Min Thangte khawng bang hi leh pen, aw, tuni Sia Min Thangte hong pai e, hua va pai ni e, kipai kawikawi ven maw. In ah Pasian kei bang hopih ding cih sang a hih siate in ah, ahih kei leh hih evangelist pa in ah bang gen diam ci a, tua pen a mi tua kifocus zaw thei e. In ah tua pen khial lo lo napi neng pen man lo hi. Amen. In ah a masa pen Pasian ei bang hong hopih nuam den ci i lungngai leng, lungngai leng a tawpna thu kigen kei phial zong pen worship tawh zong a kicing zo hi, siang gen leng maw. I lametna a thupi, i lunggulhna a thupi. Tua ahih manin ah Pasian hopihna pen ama kammal tungtawn pan pai hi. Amen. In tua ciang ah paisuk semsem den, tua ciang ah nambat nihna ah, nambat nihna pen Kha Siangtho i nasepna, Kha Siangtho hopihna. Pasian in pen Kha Siangtho tungtawn pan hong hopih hi. Halleluiah. In ah Kha Siangtho tungtawn panin ah hong hopih hi. In ah Kumpite Masa lian 19, 12na. Kumpite Masa lian 19:12na sungah Kha Siangtho in ah ama awdam tawh hong hopih. Amen. In ah awdam tawh, Kha Siangtho pen aw nem hi. Kha Siangtho pen gentle, mate, gentle whisper ci in ah, awdam awnem tawh i khasiat laitak khawng zong pen hong hopih hi, hi, hi. Kha Siangtho pen in ah aman hong hehnem ngiat hi. Amen. Mi hehnem ci in ah khawng kitawng kei, khawng aw khauh tawh hih kei leng, kihehnemna a lem diam? I sih hun, i kah hun laitak khawng kitawng, hong kitot beh leh a sih ding mah hi. In ah a siak hi cih te khawng maw taw. In ah na tua ci lawmlawm ci in ah bangbang hi ta leh hehnem hi cih ciang a pen, bangci dia, nel ding hi. Amen. Bangci a letkhan dan nuam ding hi. Kha Siangtho pen aana zang lo hi. Amen. Nuhnian mahmah hi. Soft mahmah. Tua ahih manin ei i lungsim zong pen i nelsak kul hi. I welcome kul hi. I kihon kul hi. Amen. Kha Siangtho hong lut theih nading pen a khauh gemgam ah Kha Siangtho na sem thei lo. Ei le ei pen bangmah hi keng ei Topa, a hawm lungsim a deih vaw Pasian. Amen. In ah beel tampi, beel hawm tampi i paipih ciang Pasian hong bangci dia leh hong thun ding bek hi. I lungsim pen kihawmsak ding. I theihna, i pilna, i siamna, i neihna, i experience teng ci ni maw. In pawlkhatte pen experience hoih mahmah tampi om ding, tua teng zong koih phot ding. A hoih lo tampi om ding. Kha tihmuh mate, natna, mite tua nasakna om den kha ding, tua teng lakhia phot ding. In ah beemsak photphot ding. Tua tungtawn pan ah Pasian hong dim thei ding hi. Halleluiah. Tua pen Kha Siangtho tungtawn panin ah Pasian i hopihna nambat nihna tua kingah thei. Tua ciang nambat thumna ah, Pasian nasemte ahih kei leh midangte tungtawn panin ah Pasian i hopihna kiza thei. Halleluiah. In tua pen Paunak a lian 15:22na sungah zong kigelh in ah, mi, bangci a, Pasian i lamlah mite hi tungtawn panin ah kuppihna, counsel, godly counsel ci-in maw, Mangpau in ah mite i kuppihna, gentehna bang tua pen a tuicung nei zong hi thei, nu le pate i lamlahna zong hi thei, sia siamahte zong hi thei, midang khat peuhpeuh ci ni maw. In ah amau, Pasian i zat mi khat peuh in ah hong hopihna tungtawn in ah, ahih kei leh amau hong genna tungtawn Pasian hopihna kiza thei hi. Amen. In ah tua ahih manin ah Kha Siangtho i nasep, Kha Siangtho tungtawn ah tua Pasian hopihnate pen midangte kiang pan hong pai thei. Efesa lian 4:11 pan 12na, tua ciangin ah, Hebru a lian 10, 24 pan 25na sungah ahi zongin ah, Hebru sungah bang pen bang ci a, no thu mite khat le khat bang ci a le tha kipia ding ci ven maw. In ah biakinn sung a su way ah mate, in ah encourage one another. Khat le khat tha kipia ding, khat le khat pen bang ci a kihanthawn ding, kihehnem ding, exhortation kipia ding. Thuhop sawnna kinei ding, tua tungtawn pan ah Pasian i hopihna zong kingah thei. Tua ahih manin ah tua a zom ah. Tua ciangin ah a lina ah Pasian hopihna pen i mang tungtawn panin zong kingah thei hi. Halleluiah. In ah tampi gen ta kei leng Lai Siangtho sungah pen Pasian in mang tawh a hopih mi tampi om hi. Amen. Thuciam Lui ah zong, Thuciam Thak ah zongin ah tampi tak om hi. In ah tuate lakah ci ni, in ah Piancil a lian 37, 5na pan 10na hong sim nawn kei in ah Joseph i mang tungtawn panin ahi zong maw, tua ciangin ah Daniel mate, in ah Daniel i mang tungtawn, mang muhna le mang tungtawn pan ahi zong, tua ciang Job, den a i sim ahi 33, 14, 15 pan 16na ahi zongin ah mang tungtawn panin zong Topa in ah hong hopih thei hi. Amen. In ah mi khempeuh den a i gen mah bangin ah hih a vekin pen zang hamtang ding cih nai lo, khat le khat Pasian hong hopih dan pen kibang lo ding. Ai khat teitei pen Pasian hong hopih ding hi. In tua identify, hih khat teitei pen kei tawh bang, Pasian kei bang tawh hong hopih zaw hiam cih pen tuni a i tel theih ding kitangsam hi. Tua pen no zong na ngaihsun un. Amen. In ah, ahi hangin ah khat bek tawh hong hopih ding hi lo leuleu. Khat sang a tamzaw, a vek a zong hi thei maw. Ahi zongin ah mi khempeuh in a vek a hong hopih khin ding zong hi tuan lo leuleu. Tua gentehna bangin ah ka gen thei zel mah bangin ah kei bang pen Pasian in ka mang tungtawn pan hong hopih thei zel. Hong hopih mun mahmah ci ni maw, siang gen leng. Tam veipi pen ka mang tungtawn pan hong hopih. In ah tua hong hopih ciang a experience tawm khat hong gen leng ah, nidang a ka gen khol loh thu pawlkhat. In ah tuate lakah pen bang om, bang kihel hiam cih leh, nungkum lam a hua hi Jings pa mah, Jings mah suak ve maw. I kikhop tung lai khat a pen ka mang sung, ka mang sung mah hi, ka mang sung a pen bang mu ka hiam cih leh, ya, Huaino pate, Huaino Tinkuan maw. Mu e, amau khen maw, khat vei gen ngei, amau ciamteh diam thei kei in ah. Tua pen ka mang sung bang mu ka hiam cih leh, hopihna suak ve maw. In ah bang mu ka hiam cih leh amau pen business khat bawl uh ei ve. Amau business khat bawl in tua amau business pen tua phunpuai bawl uh e. A phunpuai bawl kei. In tua a phunpuai a Huaino te khawng, Lamnu te khawng pen phe cu phiat a kim a om kei uh e maw. Kizem kei uh in ah. A tua pen naupangte khawng om kei. In ah tua pen bang hiam, bang business hiam cih leh tua pen bang ci a, eng ya dan, inn, hih apartment dan, sai dan, shop lot e. In ah, inn ah a saupi, a khan tampi om tuate amau lei. In ah tua pen amau a khan mi sap sawnsak suak ve maw. Tua real estate dan pian suak ve. In ah tua realtor ten tam tel zon in ah. In ah apartment dan, sai dan pian hi ve, sai dan a neuneu tampi om in ah tua bup lei. Shopping center dan hi mai ve, shopping center hi ziau. Midangte kawm sawnsak e. In ah tua, ka mang a man. A hiang a pen ken, a hiang hih om, i mang a i mat ciang pen maw, nam nih om, nam nih bek hi, nam li bek om ci ni maw mang pen. In ah Pasian kiang pan hong pai om thei, i ngaihsutna pan hong pai om thei, Satan kiang pan hong pai zong om thei lai maw, mang pen. Tua ciang khiatna om lo ei, pumpi, leisung, leitung ci le sa tawh gim tawl ai ke suna i muh, i ngaihsut, i theih khak maw. Tua tungtawn bang hong hi thei, ci dan a tuamtuam om ven maw. A hiang a pen Pasian kiang pan hong pai ahih leh pen kithei e. I kha in thei e, i sunglam pan theihna ni e maw. In tuate khat pen tua mang kai ve, tua bel la ngaihsun het lo, ci ni amau tang a ngaihsun ta dih lo ve, tua lian pen maw. A dang ka ngaihsun sa mang a, tua lian ngaihsun het lo. A hiang a pen tua Pasian musak e. Oh, ci. In ah, tua dan a musak in ah. Tua gen e maw. Sawt ta, sawt ta. In, tua pen, a thu a ka gen utna pen, tua pen Pasian lamlahna khat hi ci a kem a um kai ve. Amen. In a um. In amau pen sipuai bawl ding ci ciang a bang hiam bel theihpih kha in maw. Tua bel amau, a kei hong gen sa amau kiang Pasian a gen bel thupi zaw in cin maw. A ken bel a kei hong gen in cin a hiang in a Pasian amau direct a gen in thupi zaw lai maw. Halleluiah. Khat veivei ciangin a mite in bang gen hiam cih tua i kingak khak ciang zong kilamkhial thei leuleu maw. Kikhial thei. Khial leng zong hak tua, i khial kei zong phial zong na haksatna tua lang pen a mi kimawhsak thei maw. Hong tua ci a tua kitelkhial ci khoi. Tua i cianga pen hopihna khat limlim midang tungtawn pan i ngah phial leh zong, mate, in i mang ahi zong Pasian hopih phial zong pen confirm den dih hiang. Pasian tawh ei ngiat kei a man leh kei tawh confirm in, halleluiah. In Pasian pen a santat khan Pasian hi. In a ngen ngiat ding Pasian hong theisak ding hi. Amen. Hong telsiamsak ding hi. In a tua dan khawng in tua cianga ka gen theih zel mah bangin a gamvai cih khawng in a tampi Pasian a mimal vai hong gen om, pawlpi vai hong gen om, nidang bang gen thei zel kai maw, a pawlpi vai bel tam gen nawn kei ning. Hi Tulsa hi ta leh America khawng, Zangkong khawng, pawlpite vai. In a, ka mangang hong lak, a la sa mawk ci in a, thu ngen in a, midang kiang a la kigen hi khawng la, a ken bel no sung a la, kha ve ciang bel Facebook khawng ah, a kilawm ciang khat, gelh thei kiaukiau ci ni maw, a tam lo lo, ahi ciang khat, a sia lo lo pawl bang, ci mawng in a, in gen thei kiaukiau in a, hong tangtung lian e. In tua pen Pasian kiang pan ahihna kilang e maw. Ina tua hi na cih khawng tampi, midang vai khawng, mimal vai, mi innkuan khat vai cih khawng a kitangsam. Ka ngaihsut cia, a tua leh hih midang khat i innkuan vai khawng bang kei hong musak lai zang hiam cih kha ve ciang Pasian dong zel ka ve. A kei tua la kisai kha lo, amau la hong dong hi peuhmah lo. Mi lang thusim di peuhmah kei lo ka cih hun om e maw. Yang, a yang a pen ka theih khat vai bang hiam cih leh Pasian hong lah ciang a pen amau nambat khatna thu ngetsak ding deihna hi. Halleluiah. Nambat nihna a lem a leh gen ding ina, amau a san zaw a leh lah lem thei ci mai ni maw. Gentehna bang ina tua khat, tua pen Pasian a mang tungtawn pan ci ni. Ina a tampi om ina, i gen nopna pen Lai Siangtho sua zong om ina, nang le kei mahmah zong pen Pasian hong hopih thei kha ding hi. Ina hong hopih a leh hih pen Pasian kiang pan maw, bang kiang pan maw ci i theih nop a leh pen Pasian kiangah dong kik diang, confirmation dong hamtang diang. Amen. Ina tua ciang ina, a zomah ci ni. Ina a zomah pen vision tungtawn pana Pasian hong lahna. Halleluiah. Ina Pasian vision a lai sia tamti i hun hawmthawi ciang hong paisiam ciang na vision tungtawn pana pen Pasian tam veipi hong hopih leuleu. Ina nidang na ka gen ngei kha lo in cina hua Glenpool a kikhop, Glenpool a thu i nget lai ci ni maw, thei ziau nu cina. Tuma kum giat maw something maw. In tua hun lai thu kingen. Ina Sani ni thu kingen. Tua le thu kingen ina, a tua le thungen laitaka pen sun ahi cia maw. Thungen laitak ina thungen cia cia kilam kei ina, a tua le Pasian ina hih Tulsa om company teng kimkot ding thu ngetsak ding ci hong suak e. Kei hong suak kei ina mu, ka vision a mu e. Mitsi na mu kei, mu dandan kei e. In tua le ena tua thunget khit cianga siate ci mai ni, pawlkhat ci ni maw, makaite pawlkhat gen ina, bel amau bel um lo lel ci mai ni. Ina um lo, tua bel amau thu in cin maw. A teci om tuan sam lo ci maw, i lah theih nading. Hi pen Pasian kiang pan ci teci om tuan lo e. Amau ei kiang gen, mi kiang gen lo. Tua bel a nih a Pasian a hopih kul e maw. Nang ka zi ding cina, palak thei sam lo e maw. A zi ding dong pen Pasian a hopih kul e, a hia leh. In tua dan in nih, a nih a Pasian hopih a kisam pawlkhat om e. A yang a, gentehna bang ina, Sia Kim bang Pasian hopih, tua ci ni ci ding. Yang en va zui nuam kei kei leng pen lem tuan lo ding e maw. A takpi zong na hi ding e cianga, zui kei leng i mi bup a kisum ding e maw, Pasian i zia a kizui lo suak e. I gen nopna bang hiam cih leh, tua dan a ka lungsim ah vision a mu, a tua le kuamah lah ngah lo siang kei leng, a zing lam ciang bel palian kiang, palian kiang bel gen kei ve, palian kiangah, a man zong thei lai in cina. Tua pen, tua, a zing lam ciang ka gen in, a nung ka, a mai kal ciang hiam khat in. Tua bang hi leh, pai leng hoih ding ven man ci kei, a yang a lah bang cia, schedule dan maw. A lawmpi a ba, lem thei lo ci pak ni tom gen leng. A yang a pen, tua ka lungnuam lo lo mahmah cia kei, ka innkuan teng tawh, mawtaw tawh in ko innkuan teng pai Aeon, Aeon pen kei nasep ngeina lai cia maw. Aeon pai, ina kimvial, a sungah mawtaw parking ah kimvial kawikawi sun un, sun thunget khit ci leng. Ina kia thu ngen, kamtuam pau tawh thu ngen, ina khut khawng a deda kei, ina hua sungah nasem mikang pawlkhat hong en kei, bang kisam na hi vong ci kei, ya, i takang pai pong ka tate ka nasepna lui a lak hing ci pong ina, kei a thu ngen a pai e maw. In tua hi ina, tua ciangah hih company, ei mite nasepna company teng ci, AC maw, AC ci khawng tua Whirlpool, a vekang paisak e. A tua pen suna vision a, a yang a pen kisem lo, Aeon bek kisem. Ina a yang a pen a zing lam ciang ci mai ni, a tua kha bangzah hiam ciang a sawt lo. Ina Aeon pen mi hong la ziahziah, ina Aeon pen business hong hoih mahmah e maw, ci mawk ni. Hong hoih mahmah na, mi hire ziahziah na, tua bonus cihte tampi pia ziahziah, tua khit a hong kipan e maw. Tuni 16 hiam bang hiam khat i ngel inteh. Zong a ka ciaptehna bel om ina. A yang a, a tua sese, tua khit a sawt lo ku, kha thum, kha li, sawt na het lo. Kha guk nuai, AC khawng, bang cia, lay off ina, AC a semte tampi tak ei pawl pan ci mai, ei lak a zong om ei maw. AC cih khawng, Whirlpool cih khawng, mi ki lay off ziahziah company ah, in tampi tak lay off e. In tua cia Pasian kei pen hong thuhilhna hi cih phawk, aw, tua hong sawl lai ina ka pai khak lo. Ina Aeon bek pai kha e, Aeon-te bek senpi e. A nasepna kilut ngeingai, pawlkhatte le, tua Pa Nang Paute bang maw tua. Paliante zong hi mai ve, in ki lay off kei ina. Tentan khawng kah kei maw, degree bang, certificate khawng ngah lawh liang e maw. In tom gen pak leng tua dan, Pasian tua dan a hong hopih, a yang a pen ken, kei lam pan a zong hangsan taka gen ngam lo. Tua hi cia vision pen, a tamzaw pen, mangmuhna le vision, vision pen, bai sun i thunget laitak na hi zaw pian e maw. Sun i thunget laitak a hi. In tua hi, in tua i thunget hun laitak a hong piangte pen, sun hun lai pen vision. In tua hi na, tua ciang a tampi om lakah, tawmkhat hong i semsem pian leng, a dang gen lai leng a, ka gen nop mahmah leh, bai cia, a phit piat lian ei cia. In tua cia a vision khat leuleu pen Pasian a thunget laitak, Sani thunget laitak hi na. Tua thunget laitak a pen, hih 91, tua a mun lui ah ci pak mai ni maw, mun lui ah. Ina tua pen biakinn thak, ta innpi i lei tung ci ni, i lei tung maw. Ina tua i lei tung ina, tua ta Pasian Sani thunget laitak a vision lak leuleu ina. Tua pen vision lak pen bang lak hiam cih leh, stop sign lak e. Mi poi hong lak. Ina mi si kei a nga mi poi ta hi kei hi lela kei. A tua cia eng hong lak e. In tua pen tua eng hong lak. In tua le tua eng hong lak laitak pen bang hiam cih leh, mi ka gen pawlkhat zong om e. In tua eng hong lah lian pen kilangtak a hong lak in ah, ka lungsim sung hong sukha lua e. Ahi hang tua pen ka et ciang, tua hun laitak pen maban thak kipat ding ci ni maw, maban thak mun thak a kipat ding pen bangci diam ci thu ka nget laitak ni e. Tel ziau ni. In tua hi in tua ciang aw hi pen mi pawi a eng ai cia pen pusuak hun hi. Hi lian e, pusuak hun hi. Paikhiat hun hi, hi lian e ve maw. Eng ai cia kipai a hi mah lo ve mate. A san ni pen kikhawl hi ven maw. In tua ciang a wai ong khawng le pen aw warning ki ready hi tai ve. Eng ai cia aw hi pen pusuak hun hi, paikhiat hun hi. Ci in ah tua ciang a tua timing tawh paikhia lian e. In tua hi in ah kisik lo ci ni maw. Pasian i zian ahi. Tua ciang tua ama tawm khat hong zial kik leng pen, i Pasian i hong lah i experience te maw. Tua khat hong gen lai ni, a thupi mahmah. Thu a bel live khawng zong om in ci niang, a sia lua bel om sam ken ci na. Ena, a hoih ciang khat hong gen ning in maw. A hoih ciang khat hong gen ning in ah. A piang taktak thu hi mawk ai cia maw. Ena, a tua lai a gen leng bel lem ken ci na. In tua pen, tua laitak a pen Pasian bang lak hiam cih leh, Sia Kimte pen amau Kawlgam ah gospel pai uh ei ve, a nupa uh maw. Gospel pai uh, wa Kawsing lam cih khawng, Zogam ah ci ni. Zogam ah gospel pai laitak uh. Ina amau tel zaw lai inteh tua hun lai kum bang hiam bang hiam khat ina. Amau gospel a om loh laitak. Ina tua le, tua Pasian ina ka mang a pen bang lak hiam cih leh, tua siapipa ina ka mang sunga. Tua siapipa ina ka mang sunga pen tawh tuai e, tawh tuai a lam a lianpi e, keychain. Hi a bempi ina tua sua tawh tampi om zihziah, inn tawh, mun tawh tampi. A tua pen tua siapa ina, pastor pa ina, Sia Kim pia e. Nidang dong aman dong a zang ngei diam thei ka ina. Sia Kim pia, pulpit mai-ah pia. Eheu, ci. Hi ka mang a hiang a pen bel ka lungsim bang ci a challenge mahmah e. Hi pen bang a deihna hi diam tawh hi ina. A hiang a pen ken tua thunget ciang a, sani thungen ciang a tua Nu Niang mah hi diam, Kim le Khi nupite, a mete. In, tuate khawng ci bang a thungen poite zong gen kai ve tawn lai. Oh, kina, ke ka ngaihsutna pen, Sia Kim pen gospel hong ciah ciangin ah, hih munah tawh kipia i teh, siaza kikhan in ci ei. Ka lungsim maw, kei interpretation hi pong ei maw. Siaza kipia ding hi in ci ei. A muraw sawngah kila ding hi in ci ei. A ci dan ei. Kei ken ngaihsun, amah thu bangmah om nai lo ei maw. A ken la thei, aman beng Pasian, amah le Pasian kikal om in ci na. Eng a pen, aman kuamah kigen khia nai lo, en zong thei nai lo. Ina tua le hun pai to tun amah hong ciah, hong ciah ci maw, Tulsa lam hong tung kik, US hong tung kik ina. Tua pen a sawt lo a, ina, dena stop sign pana i paikhiat dan a mate, Pasian i zia khat tawh, maban thak le Pasian Abraham dan ci ni maw, Pasian Abraham dan a, a sapkhiat, a nusiat bikbek dan a, maban thak kipan e. A tua hun lai tawh ka gen pawlkhat om maw, a thei tawh om ni ci na. Tua, a yang kei umawh dan na hi lo. Kei umawh dan pen amah sia khan ding, ci khawng dan ka ngaihsut. A yang na hi lo zaw ina. A tua pen, a maban thak a kipan ding na hi zaw e. Ina tua pen hong tangtung takpi in tua tawh i cih pen a khi ina tua khi pa san i cih pen makai vive honpi khat mata. Worship hi ta le, upa hi ta le, ci tampi tak pen tua maban thak ana a kipan na hi mawk e maw. A tua ina lamdang sa ken. Oh, hi mawk vaw, hi vision pen, ci mawk ni, hi mang pen. Oh, hi dan na hi mawk e ci na. Pasian a hong lak lua na hi ei ve. Hong lak lua. A nunga ka gen, hong tang, a veka a tangtun khit ma pen bel kithei lo zong ki-um khol lo e maw, siang gen leng. Pawlkhat bang heh. Siang gen leng. Pawlkhat bang heh maw, heh. Ina mang ina pi ina hong kiu suk ning cite pawl dan a maw, a lungkim lo e maw. Ina siang gen mai leng a. Ina tun bel khe nawn ken ci na. Tua na khawk kiom ina. A yang a pen Pasian i gen omna pen. A piang ding thu pen Pasian hong gen, hong lak e. Hong lak lua hi. Lai Siangtho sung zong lak hi. Nang le kei dong tun hong lak thei lua hi, mailam munah maw. Bang hiam cih leh, a tua i theihna tungtawna pen i sep ding pen hangsan tak kisem ngam e. A kisamna tua hi. Ina hangsan tak kisem ngam kei leng Pasian confirm na hong pia kei leh, mite. Ina tua pen, oh, hi ding maw, hi lo ding maw. A mi Pasian hopihna khat pen ei tung hong confirm kei leh pen en zong bangmah kisem ngam tuan lo e maw. A man tam a man kei tam hi e. Pasian ei hong hopih kei leh. Tua hi ciangah Pasian hopihna i cih pen nupa zong tua dan, innkuan zong tua dan mah hi. Pasian i zi hong hopih leh, a pasal hong hopih leh, thu ngen ni, Pasian hong hopih, hong confirm hamtang ding hi. Amen. Ahi hang a confirm a mah le zong pen tua, a kha lamah a hat zawzaw ci ni, i om zong kizui siam ni. Halleluiah. Tua kizui leleng kikhial lo hi leuleu hi, tua zong maw. I ni gen nopna pen bang hiam cih leh, gentehna tampi tak tawh Pasian ah hong lak in ah, a gentehna hi kei in ah, a taktak tampi tawh hong lak in ah, tua tampi lakah ci ni maw, mailam ciangah hun om ciangin ah a tuamtuam in ah hong phaukhia ziahziah nin, a tangtung nai lo pawlkhat zong om lai ei, a khauh a cik khawng maw ci bang. In tua dan in ah tangtung lai ding. Bang hiam cih leh a tamzaw pen Pasian hong lahte pen hih vision, ahih kei leh mang, hong lah lamlahte pen a tamzaw ci mai ni, 98% bang tangtung e maw, a beisa un a ka et kik teh, ka no, ka matsuh ka et kik teh ci ni. In tua hi ciang a hoih zong om, a hoih lo zong om, siang gen leng maw. Ina mi thu zong om, kei thu zong om. Khat bang pen bang hiam cih leh, hong sawn lai leng. A nuihzak huai tawh kibang. Ka mang a, ka bang a nungkum sawn ahi ve. Ka mang a pen ka vokpi uh suak, vokno tampi om, zet ahi ve. Pulpit tawh kilawm lo lua bel sam kei na. Tapa tai pangpa zong vok gei khawm ahi te maw. Ina, a voksa zong du lel hi te maw. Ina, i neknek i khuado pawi, khuado pawi ci zen bang hia. I Christmas khawng i bawlbawl nai teh. Kisuang keng ina. Ina, tua pen bang hiam cih leh, ka mang a pen ka vokpi uh suak ina ta hau mahmah, 10 val om. Ka mang ahi aw. In tua pen ahi hanga guah zu ziahziah ina, guah zu ziahziah ina. Tua ka mang sunga tui cing ina, tua a vok teng a vek a, a no teng a vek a si e. Pammaih sa kei e. Ina tua leh, a tua pen ka mang ina. Ahi hanga pen tua in hong phawng. Tua in hong phawng, zan a hong phawng. Ina, inn pualam ka en leh guah na zu takpi e. Eh, ci ina, ka mang uh a tangtung diam aw ci. Kei zong zan pipi a mei la, mei la ci zen. Mei det ina, a inn nung a pai ina, kei ra leh, na suak takpi, ahi hanga guah zu tui a na cing ziahziah ciang, a vek a na si takpi e. Oh hi, ka mang ahi na mawk, ci ina. Ka mang la tak a, a ni ang kigawm e maw. A mang la takpi in hong suak e. In ci dan khawng i mang pen. Hih a detail, a thupi khol lo tawh kipat zong hong gen hun om e. Ei mimal hun zong hong gen hun om. Midang vai zong hong gen hun om. Tua ciang gam vai cih khawng zong hong gen hun om e. I gen nopna Pasian pen hong gen nuam lua, hong hilh nuam lua. Amen. Hong gen gen a za lo hi zaw. Halleluiah. In tua khat. Tua ciang ina, tua dan zong om thei. Tua ciang prophecy, prophet maw. Ina a tawpna ci ni. Ina tua ciang a prophet tungtawn panin zong Pasian ina hong hopih hi. Amen. Midangte tung, mi prophet, Pasian i thumu, ahih kei leh Pasian hopihna a za a dangte tungtawn pan. Halleluiah. I Lai Siangtho bup pen Jesu hong suah ding pen prophet-te tungtawn pan a kigen hi. Amen. Ina ahi zongin ah nangmah mah zong Pasian tua pen hong gen thei hi. Midangte in a up theih nading ina. Ahi hang a up i gen hang pen ki-um tuan lo ve, Lai Siangtho sung hih Judah mite in um tuan lo ve, ahi a leh. Ina i gen hang pen a um lo om mah ding, hong mukpik san om mah ding hi. Ahi hang tua Pasian hong hopihna leh gen limlim ding hi teh. Amen. Hong gen limlim hi teh. Pasian hong gen leh gen lel in. Ama a tawpna man le man lo pen Pasian i hih prophet a piuhte pen a tawpna hi ina. Prophet i piuh ciang, ahih kei leh Pasian hong hopih prophecy ahi zong ina, hong bangci a thu, thusuak ahi zong mate, hong lahkhawl teh, pawlkhat pen a tangtung lo om thei ve. Ahi a tangtung lo om thei. Ahi hang tuate pen ken bangci, Pasian bangci dana keng telsak hiam cih leh, hih Sodom and Gomorrah bang pen Pasian a hal ding ahi ve hia leh. A hal ding a pai hi napi ina, nambat khatna pen a hal ding, hal sawm. Ahi hang nambat nihna pen a zenzen ina mi tua zah na muh leh, mate, ina 50 pan khiam suksuk ven maw, 10. Ina tua zah na muh leh hal lo kik ding. Pasian a lungsim khel hi. Ahi hang ina a khel dan pen ei mihingte i dan a khel hi lo ina, thu um mite i ngetna, kikona tungtawn a lungsim khel thei Pasian hi. Halleluiah. Amen. Amah hal ding a cihsa pen mi a na mu hi leh hal lo ding mawk hi. A na mu lo ahih ciang hal kik veve. Amen. Tua ciang ah hih Nineveh khua mate, Jonah tungtawn zong pen hal ding hi mawk ahi ve. Ina gen in, gen ngam pak lo mah leh taitai mate. Ina i theihsa tek. Ahi zong pen a tawpna gen kik ci mai ni. Ina hal lo kik. Hih ci ngaihsut leng Pasian a lungsim, a prophecy pen a tangtung lo tawh kibang e. Pasian i gensa pen a tangtung lo, ahi pen a fake hi, prophet man lo. Mate. Tua dan khawng om thei a kigen thei. Hi lo, amau thu ngen ina a kisik vua leh. Tua ciang Khang Tangthu nihna lian 7:12 a sawh, keima min tawh a kisam ka mite bang ci a leh, amau mahmah kiniamkhiat in, amaute mawhna panin ka kiang hong zot vua leh, amaute aw ka za ding a, a gam uh ka cidamsak kik ding ci. Halleluiah. Ina, tua hi kei leh pen a cina ding hi. Ina, haksatna a tuak ding hi. Ahi hang i gamte, Kawlgam ahi zong hi, America gam leitung buai zong ina, i haksatna, i siatnate pen kisik ding hi hang. Kisikna tawh kusa piu suh tang mate, gam le nam a ding, mite a ding a, a tang mi a ding a thu ngen ding a, kisik kikna tawh Pasian kiang zuan leng, Pasian a hal sawm Nineveh khawng, a hal sawm Sodom Gomorrah khawng pen a lungsim khel kik thei lai hi. Amen. Tua manin ah Pasian in ah hong hopih a, ahi zong tua hong hopih a le pen a na kei in. Amen. Gen lel in, a na kei in. Nang a ding zong hi a, mite a ding zong hi. Ina, amau hong mangte na man kei le phamawh lo hi. Ahi hangin ah nang pen Pasian hong hopih le hang nei, deihna nei cihna hi. Tua manin ah sem limlim ding hi teh. Ina Pasian in ah hong hopihna, kei bang zong tu tung pen experience cihna, hop sawn un i cih mah bangin ah tampi tak tua dan a mang hi ta leh, tua Lai Siangtho sim laitak hi ta leh, tua ciangin ah hih vision tungtawn hi ta leh mate. Ina Pasian tampi tak hong lak, hong lak ina, pawlkhatte pen kei a ding bek zong lak om e. In tua zong kei le kipuah sawm mai e. Ina zong ka kipuahna tampi tak om. A pualam pan hong kitheih khol lo hang ci ni maw. A sunglam pan a kei le kei Pasian hong puahna pawlkhat a kikhelkhel nam sam e maw. Halleluiah. No zong tua ci dih na hi uh e. Ina Pasian hopih hong khel tampi om diam maw? Kimci om lo. A yang a pen hong puah toto. Ina khatvei ciang a pen kisuang kei. Kuaman lang thei khol lo a yang a, ei thanemna, ei kitangsapna ci khong Pasian hong lang, dana, hong langkhia lela sak ina. I lungnuam het lo thei e maw? Tua dan khong no nuam ngiam thei lo. Ina i le i kisuang kei, aw Topa hong maisak in ci ina. Tua ciang Pasian puah toto ci khong ina. I gen nopna pen bang hiam cih leh, Pasian ina mite, thu um mite pen siate bek hi lo. Hih prophet i cih mite tua a title a neite bek hi lo. Mi khempeuh nang le kei hopih nuam hun nunung hi. Amen. I ta ei mi gen lo. Ina ei uliante gen lo. I tate naupangte na tawm hong hopih nuam hi. Tua ciang kei bang pen thu ka nget ciang a pen, ei lamet a bang kei phial zong naupangte khong mate, Pasian i vanglian dan a thu pia ngiat ding. Pasian i zat ding nu, Pasian zat ding pa mate. In Pasian i hopihna a ngah ding pa, a hopih a ngah ding nu naupang hi teh cia. Jesu min tawh Kha Siangtho hong piaksa vangliatna tawh thu pia ngiatngiat ding. Amen. I naupangte khong pen tua ci ngiatngiat ding. En ni khat ni ciang Pasian i aw a za ding nu, a za ding pa ci ina Pasian i vangliatna tawh ci ngiangia ding ina declare mate. Ina gengen ina thu piapia leng e pen Pasian ina na hong sem ding. Hun a cin teh. Amen. Eng tua khat le khat a hun cing pen kibang lo hi. Pawlkhatte pen sau deuh thei, pawlkhatte pen tom deuh thei. Pasian hong gensa pawlkhatte pen thakhat a tangtung om, a tangtung nai lo om, a tangtung lai ding om. Halleluiah. Pasian ina kisikna tawh ngen kik man a cancel kik zong pawlkhat om thei. A gensa pen. Ina Pasian pen a lungsim khel hi ciang mihingte dana, bangci a kip lo a, a khel hi lo na, kisikna tawh i ngetna tungtawn a i lungsim i khitui hong mu ina tua pan ina a sep ding, i tuah ding haksatna pan a, a lungsim khel in hong tuaksak lo. Tua dana Pasian na sem thei. Ahih man ina tua Kha Siangtho i nasepna le Pasian hopihna a ngah ding ina khat ahih kei leh khat teitei tawh mate a ngah ding ina Topa in tancian thupha hong pia ta hen. I vek ina dingto ni la khatvei kiap ni. Halleluiah.